Snăn Jrai New Free, lŏm kơkuh kơ jih jang met khua ƀing ƀôn sang lĕ ƀing găp khăp iêng kăp đing hmư̆ mơ̆ng sang dŭng sap blŭ mơ̆ng ala čar Thái Lan nao tar ƀar ala. Snăn mă, juh kâo čang êmuh ƀiă kơ tơlơi mrâo anai hĭn, kơ tơlơi kơnuk kơna nao kơ ƀôn sang ih, tơlơi ñu mtă, tơlơi ñu kăm khă, čang kâo čang brơi ih pô yăt lĕ, čang brơi ayŏng adơi ñu thâo. Anai kâo bơni kơ adơi amôn ƀôn sang. Tơlơi tlih tlian wơ̆t ning kơ ƀôn sang ta. Ta ƀu lĕ kơ ayŏng adơi met wa tŭ pơčah tăn ñu, ñu hmâo tơlơi rơngiă. Tơlơi ƀôn sang ta ti anŭn ñu hmâo tơlơi rơngot ning, hmâo tơlơi rŭng răng, Yuan nao pơrŭng, Yuan nao pơrai, Yuan nao pơmkah, nao pơmphia djoi, Yuan nao pơbrơi ta jơnum pŭ Ơi Adai. Anai nao sang anai pơbrơi, nao sang adih pơbrơi, anai tăm brơi. Pơtlam, phat đŏng, pih păng ƀă ƀôn nu Isiêm anŭn. Tăm gŭm tăm anai, ta gŭm tăm ta lĕ eo, tăm brơi ta eo. Pơtlam kơ 6 giờ, 7 giờ. Anai ñu lĕ, anai ñu lĕ. Đăm hmư̆ ôh Ksor Nôn, Ksor Nôn ƀlŏr ñu lĕ. Đăm hmư̆ ôh. Lĕ anŭn dơ̆ng đăm dlăng YouTube ñu ôh, đăm dlăng tin tức ñu ôh ñu lĕ. Ta ƀlŏr ta tăm nao mă lŏn Hà Nội. Ta ƀlŏr, mơi ƀlŏr mơ̆ krư̆ Yuan dih. Mơi tơmơ̆ krư̆ Yuan. Dua tlâo tơmơi nao pơrŭng Yuan, tơmơ̆ ƀôn sang. Ƀôn sang ta ƀuh, ƀôn sang ta thâo mơ̆. Ƀôn sang ta ƀuh mơ̆ triă Yuan ngă. Tơm ƀôn sang ta ƀu thâo nao ngă. Di ta, ta mơnuih pơ lŏn kơ čang đuaĭ kơ thâo đuaĭ lŏn ala kơ, pơk sang kơ đah hma kơ. Ta anai kâo ih, kâo min kâo pơčang đuaĭ mơ̆. Tơm ñu ngă lơham đơi. Lơham đơi, tơlơi dŏ pơ sang anai đih tơm, ƀăng blan, ƀăng thun, dŏ, đah pơ hma krê mơ̆. Nao tui ñu krê wai lăng soh yơh. Ñu teo anŭn đa leh pô anai, ha blan dua blan anai pô mơkŏn, ƀing ñu hai anŭn, leh hai leh thang, leh thang hai huang, hai huang hai gương. Teo anŭn mơai mơai yơh, ƀing ñu trŭng hơi. Anai thâo dŏ, anai jing kâo đuaĭ anai lĕ, anai kâo mơthơr, thơr čang kâo pih păng tar ƀar lŏn ala thâo, Yuan klin anai pơsuh, pơsah ayŏng adơi ta. Pơmkah anăm phĕ djoi, mă lŏn ala krư̆ ƀing đaŏ met wa kơ mơduôn ta. Tơlơi anŭn kâo mơdah đĭ. Anai ñu nao phat đŏng ƀơi ƀôn sang lĕ đăm brơi ta mơ̆. Ĕp lŏ. Ƀôn sang ta čang kuai, čang čŭp ñu hơi. Thu hĭ điện thoại đa giăng mă hĭ đa. Snăn, ƀu brơi, ƀu brơi yơh. Kuai ôh. Tơm lĕ ta mơnuih thực tế lĕ mơnuih tơpă lĕ ƀing cán bộ nhà nước arăng lĕ. Tơm nhà nước lĕ anŭn tôč tơ nhà nước lĕ prŏng prin anŭn. Arăng či kuai kuai. Čăm dah đĭ mơdah đĭ ta tơpă. Yua ta anai, ta pơhiăp đĭ, rĭm hrơi ta mơdah đĭ pơhiăp anai yua ta tơpă ta pơhiăp đĭ. Lĕ ta pơhiăp anai, ta kơ̆ng pơhiăp mơdơ̆p ih lĕ, lĕ ta ƀu tơpă. Anai yua kơ mơi ƀuh, yua Yuan hơdră Yuan ngă ƀôn sang, ayŏng adơi. Ta mơi kơ anai mơnuih tơpă, mơi kơ phaih đĭ ƀuh ƀô̆ mơta mơi kơ. Čang kơ abih bang ƀôn lan ta ƀuh ta thâo. Mơi ƀuh Yuan ngă kơ ta, mơdơ̆p hĭ ƀô̆ mơta. Anai phat đŏng mơ̆ đơ ƀơi ƀôn anŭn, ih ƀuh ñu pơlŏm ih, pơgŏm ih anŭn. Đơ ƀing gơ̆ ƀơ năm pe, đơ ƀing ngă sô Yuan anŭn. Đuaĭ tui lĕ, yua ih Yuan lĕ, ƀĕ kơ Yuan ngă kơ hơi lĕ ƀĕ lah. Hơi tlang hăm kơ Yuan ƀuh. Snăn mă, ih mă leh lăm ču ñu ră lĕ kơ tơlơi kơnuk kơna kăm khă, kơ brơi lăng ôh YouTube. Ñu pia YouTube lĕ mơ̆ YouTube lĕ mơ̆. Kơ lăm čih čang phung ayŏng adơi lăm ta Thái Lan anai wơ̆t kơ mă ju, lĕ čih čang kơ ayŏng adơi ƀơi lăm tar Mi mơsĕ mơ̆. Leh anŭn čang mă rup ñu ñu brơi mơ̆. Anai hĭn ñu pia 4.0 leh. Anŭn tơngan kâo anai mâo sa camera điêt ayŏng amai adơi. Linh hoạt, 4K, 2K mâo čih. Drơi ti kăn dưm anŏ hơgăm mơ̆ ta ti sang drơi ti dưm. Drơi suai snei ti dưm. Drơi kuai. Ñu nao mâo yơh rup ñu. Anŭn kâo čang brơi vừa quảng cáo, dŏ camera vừa anŭn ñu pia anŭn hưn dah kơ ƀing ih thâo čang brơi ih pô. Ñu krang nao sang ih anŭn ih blơi camera điêt anai dưm. Tơ gŏk sang anŭn. Čang brơi quay kơ ñu, ñu nao ngă sat kơ dơ̆ng. Chụp quay. Snăn tơlơi ñu pia anŭn ñu mâo quyền cấm ôh. Tơlơi arăng lăng YouTube. Ñu mâo quyền cấm ôh. Ñu kơ tơlơi ayŏng adơi ñu pia anŭn hưn dah kơ tơlơi ñu ngă soh. Yơh lah. Mi Việt Nam ñu tơlơi ñu độc tài, độc quyền ñu kăm khă yơh. Ñu lĕ anŭn, ñu lĕ vi phạm trang mạng ñu lĕ. Msĕ si mrô anai, msĕ si ñu kra kơđi kơ ñu pia anŭn Ma Tương anai blang anŭn. 4 năm 6 tháng. 4 năm 6 tháng, hlăm ngày 26 tháng 1, ti anŭn. Ñu pia anŭn gơ̆, ñu pia anŭn phá hoại chính sách lĕ dih. Anai ñu pia anŭn vi phạm, lợi dụng ñu pia anŭn nhân chủ dân quyền, vi phạm ñu pia anŭn điều 2 bộ luật 331. Si ngă tơlơi anŭn drơi ƀuh. Kơnuk kơna anŭn, ñu brơi leh tự do. Kơ tơlơi ñu pia báo chí, tự do ngôn luận, tự do ñu đi lại. Ƀiădah arăng đi lại kơ brơi mơ̆. Tự do ngôn luận kơ brơi, tự do lập hội kơ brơi mơ̆. Anŭn drơi ƀuh lăm tar Việt Nam ñu mơ̆ kăm tơlơi ngê ôh. Anai hĭn drơi ñu lăm lu. Anai hĭn ñu camera, ñu pia camera, msĕ si camera, dih mă camera dih. Yang mă camera dih. Anai hă? Anai hĭn hiện đại dơ̆ng. Camera hiện đại lĕ ayŏng adơi. Anai. Drei găn pơ sang drei anai, drei có quyền găn camera pơ sang drei. Ñu nao drei thu hình ảnh ñu. Tơdah ñu drei mă điện thoại drei quay trực tiếp ñu ƀu brei ôh. Drei có quyền blei camera, blei camera đét điều khiển. Mơ̆ tơdah ih blei camera ti sang, ih dưm ti sang ih tŭ mơ̆. Ih kết nối hăng mơi, mơi điều khiển, mơi dlăng ƀơi điện thoại mơi ƀuh mơ̆. Ƀuh, ñu nao. Mơi srăng mă rup ñu. Drei có quyền đặt camera sang drei. Ñu không có quyền, ñu không có quyền mà ñu cấm drei cắt đặt camera. Anŭn kâo khuyến khích ayŏng adơi anŭn, tơlơi ñu ngă kơ drei anŭn drei có quyền drei mă hình ảnh ñu. Blei camera anai ayŏng adơi. Anŭn lah ñu pia čang brei anŭn thu thập hình ảnh chính thức kơ tơlơi ñu ngă sat anăk Đêga drei. Yuan pia anŭn lý do nguyên nhân tại sao mà ñu nao sang drei anŭn nao, ưm nao tlam nao. Ñu pia anŭn, si ñu pia anŭn, Yuan pia ñu sách nhiễu. Quấy rầy. Ƀu mă. Ñu pia anŭn drei rơi vào ñu pia anŭn, drei pia anŭn sự nguy hiểm. Anŭn drei có quyền drei đặt camera. Camera anai nă, ñu pia anŭn lợi kơ drei. Phung tlĕ dăp mơ̆t mlam ƀuh mơ̆ ñu mơ̆ ñu pia anŭn đèn hồng ngoại. Anai mơ̆ đèn hồng ngoại mơ̆ anai. Drei có thể gắn vài tiếng đồng hồ. Anai hiện tại anai. Drei kết nối hăng máy tính. Drei ghi hình ảnh mơ̆ dah arăng tlĕ dăp, mơ̆ dah phung ñu nao, ƀu djơ̆ ôh, drei vẫn, drei mă hình ảnh ñu. Đó là xác thực. Kâo brei khuyến khích ayŏng adơi. Ayŏng adơi đăm anŭn ôh. Anai hĭn mơ̆ lĕ camera đét mơ̆n đôč, ih dŏ tơ, ih dưm tơ dih, ih kết nối hăng tơ anai, brei mơi, ñu mật mã ñu tơ dih, mơi mă tơ anai, mơi ƀuh yơh rup ñu tơ dih. Đó là ñu pia anŭn công nghệ hóa, hiện đại hóa xã hội công bằng. Săn čih jak ayŏng adơi đăm huĭ ôh. Kơ tơlơi anŭn chụp rup mă điện thoại ñu chụp rup ñu ƀu brei ôh. Ok. Ok, kâo cho nhận, chấp nhận, ok. Ñu ƀu brei ôh. Nhưng drei có thể đặt camera drei bỏ khoảng ñu 500.000. Kơ 500.000 thôi. Drei đặt camera, laih anŭn brei mật khẩu ñu dih, mật mã ñu dih, rai tơ anai, ta điều khiển. Ta djă tơ anai. Lăng anai si ñu ngă, ñu gỡ mơ̆ hă, ñu mơ̆ quyền gỡ. Tơdah ñu gỡ lĕ ñu Việt Nam jing ai mang, kơnuk kơna cộng sản ai mang. Tui si kâo anŭn kâo laĭ ƀôn sang drei, kơ tơlơi mơ̆ng Tết hat anai. Mơ̆ng anai ta kơnăp dih, drei có quyền đặt camera sang sang drei. Tui si ih mĭn si. Kâo ăt msĕ hrup jơh anŭn mơ̆ kâo mĭn lĕ. Tơlơi ayŏng adơi ƀôn sang ta ƀu khĭn kuai anŭn. Ƀu khĭn čô pơ anŭn. Ñu nao ta mơ̆ mă kuai. Tơdah ñu lĕ ƀai ñu lĕ anai, dưm mă kuai. Ñu tah huĭ mă kuai pơ sang anŏ ñu anŭn. Ƀu klŏng lĕ anŭn. Ta kông huĭ mơ̆ arăng nao dŏp tơp. Drei có quyền. Anŭn tơlơi anŭn kâo ta lĕ. Drei có quyền đặt camera. Ih ƀuh yơh anŭn tơlơi yơh, ayŏng lĕ anai anŭn krư̆ mă tơng lĕ. Phă anŭn sư lĕ pă thun lĕ năm blan lĕ. Ih ƀuh mơ̆, ñu ngă kơ Jrai ta. Krư̆ Jrai ta dơ̆ng lĕ, dŏ lŏn ala ta dơ̆ng lĕ, krư̆ ta dơ̆ng lĕ. Ih ƀuh ñu mă ta dơ̆ng lĕ. Hơpin ta nao phă prai ñu lĕ. Pin lĕ phă hoại lĕ. Tơmâo ôh, Yuan klin nao prai, nao dŏ lŏn ala ta. Nao dŏ hĭ anai, yơh ƀu mơi anŭn. Bằng chứng kâo hĭ anai, Yuan dŏ pơ xã Čư̆ Kăm lu. Pơ xã Čư̆ Kăm mơ̆n anŭn. Dŏ lŏn ala mơ̆ ƀing mơhŏk kơ huang anŭn ta. Mơhŏk kơ huang Yuan anŭn ta. Yuan kơ nao kơ ta ƀôn sang ayŏng adơi ah. Mấy trăm tỷ, mấy nghìn tỷ. Yuan nao nao lah. Ta tơmâo tơm nao, pin ta ñu đóng thuế kơ ta lĕ, dŏ lŏn ala ta lĕ, mă lŏn ala ta, mă kem tao ta lĕ. Lĕ lĕ čăm pơdjai ta dơ̆ng, krư̆ ta dơ̆ng, ih ƀuh yơh ƀôn sang, ayŏng adơi. Anŭn kâo, anŭn brei ih khuyến khích ƀôn sang ih, mĭ ih pô. Ih blei ñu brei camera, camera anai mơsĕ si camera anai mơ̆ thâo xoay ôh, mơ̆ thâo chuyển động ôh, blei lŏ đet anŭn. Lŏ đet ñu hơgăl anŭn, ih dưm dua năng, dua năng tŭ. Ih blei ih lăng, ih kiểm soát hăng blŭ điện thoại anai dưi năm boh camera dưi mơ̆. Năm boh, tơjuh boh tŭ mơ̆. Kiểm soát. Drei kiểm soát, thứ nhất, kơ arăng tlĕ dăp, thứ hai, arăng pia anŭn, ñu nao sang drei. Yơh mơ̆. Drei có quyền thu hình ảnh ñu. Yơh mơ̆. Drei có quyền chụp, drei điều khiển tơ anai. Ñu làm được, drei làm được. Kơ ñu đặt camera được, drei đặt camera được. Anŭn kâo čang khuyến khích hrơi anai jing đặc biệt. Kâo čang khuyến khích ayŏng adơi. Brei ayŏng adơi đặt camera nên đặt camera đi. Kơ ih bỏ 1,5 triệu là được ba cái camera lĕ. Camera lĕ anŭn ih không cần ñu mơ̆ máy tính ôh camera dih. Camera anai dùng máy tính anai. Camera dih kơ mơ̆ kơ dùng máy tính ôh. Chỉ cần ih đặt tơnŏk, ih đặt tơ ƀăng jang tơm sang ih, ih chỉ cần điều khiển điện thoại anai. Kâo dŏ tơ anai, ih dŏ tơ anai tŏ mơ̆. Ví dụ camera đặt leh. Ih dŏ tơ anai chỉ cần mở điện thoại một cái. Ti Việt Nam tơ ƀuh. Ƀuh ngay hlăm ƀing ñu nao. Lúc mấy giờ? Ƀuh hlâo. Ih chỉ cần mở lại. Snăn mơi čang khuyến khích ayŏng adơi rĭm đĭ dih anŭn mơ̆ng Tết hat anai, brei nên đặt camera. Ƀơi hlăm sang drei, mrô sa ñu pia anŭn tơlơi tlĕ dăp, mrô dua phung kơnuk kơna đĭ trŭn nao sang drei ñu quấy rầy drei. Ñu lĕ kơ drei anŭn msĕ si ƀu mơ̆ bằng chứng ôh ñu lĕ. Kơ drei ñu nao kơ drei sang drei pơk sang drei. Drei ƀu bằng chứng anŭn drei đặt camera čang mơ̆ bằng chứng. Ñu nao. Ñu nao čơ ñu, ñu nao anŭn. Ñu nao djŏp hrơi, djŏp mlan ñu nao sang drơi. Ñu nao. Tơdah mơ̆ng anŭn lý do ñu nao. Drơi anŭn ƀu thâo lý do đe ñu, ñu pioh kơ ñu giải thích adih. Čang ñu giải thích. Sĕ si bà Thu Hằng lĕ anŭn bắt bỏ kơ tơlơi Việt Nam ñu pia anŭn Hoa Kỳ đánh giá ñu pia anŭn đàn áp tôn giáo. Ñu lĕ không rõ ràng, không minh bạch. Ñu pia bịa đặt. Anŭn drơi mâo camera anŭn drơi đặt ñu nao. Lý do nguyên nhân tại sao ñu nao. Ñu ưm nao tlam nao nao kơ hrơi nao mlam. Lý do ñu ƀu brơi drơi quay phim, chụp ảnh ñu. Anŭn drơi phải đặt camera. Brơi mă camera anai gửi nao hlăm quốc tế, gửi nao hlăm Đêga drơi, čang brơi mâo bằng chứng, vật chứng, ayŏng adơi amai adơi. Snăn mông anai jing anŭn, ñu pia anŭn Jrai News Free, či mông laih, bơni laĭ jăk kơ ayŏng adơi lu. Čang ayŏng adơi, thŭn phang mrâo anai, drơi dưm, yua anai bỏ đồng tiền, khoảng 500.000 hoặc là 1 triệu, drơi blơi camera, čang găn pơ sang drơi, čang mâo an toàn pơ sang drơi. Drơi ƀu thâo krao ôh rơnŭk anai. Ñu nao mlam mlam anai, kuah krah mlam ñu mă kơ drơi. Ƀôdah ñu ngă sat kơ drơi.